Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ nhiam, banɛ ruacni bi kɔn kɛ liŋ kɛ kɔrɛ banɛ thurni nyiŋ wecdan, ti bi kɔn ruac thi̱n banɛ kɛ guic, banɛ ta̱a̱dan ɛn ca kɛ thur kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱dan ɛn dɔ̱ŋ dee guicdiɛn dee rɛ gɔaa kɛ jɛ, rɛy wecdan banɛ kɛ kulɛ wee guic nyɔk. Mɛ nhiam, ko̱r ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Ulaŋ, ca lat wä cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ, ci ko̱r mɔ cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn in ɣöö ɛ jɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan tuɔɔk rɛy wi̱c kä Ulaŋ. Ni ciaŋ, rik ti ŋuan tuɔɔk kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ lɔ ti go̱r dee luäŋ kɛ dee go̱r ni wä dee kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ko̱r ci nyieny pan, ca kap cuɔ̱ŋ kä ci rɛydɛ cɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛnɔ. Kui̱ny ni da̱ŋ rɛw, ci buɔ̱ɔ̱t ti cop kɛ bärɔw kɛn diaal, cikɛ ben pa̱nynikiɛn. Alo ca nɛ bärɔw ca kɛ bar. Nɛ dhiec kui̱ kɛl, nɛ rɛw kui̱ kɛl. A jɛ riɛkdan cɔɔdɛ la̱a̱t bec ɛlɔ̱ŋ. Cɛk ni mɛn cikɛ kɛn ni thil ram ci duth li̱th. Jiäkɛ, jiäk ni jɛn pa̱ny ni wä dɔ̱ŋ dee na nyieny. Mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔc na te dee tɛth kɛ jɛ. Kɛ mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛ ruacdan ca lat, ca lat do̱ ca jɛ kap cuɔ̱ŋ, alo thilɛ ko̱r mi bi wee wä nhiam thi̱n, ci lɔc na tɛth, kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ko ca jɛ kap cuɔ̱ŋ. Jɛn dan go̱r kɛn ɣöö Nuääri dee kɛ diɛn lueek, duŋni ɣöö Ulaŋ, ci ti ŋuan cikɛ jiäk thi̱n lo̱ŋ kɛ kɔr gua̱th mi bäär lo̱r na nyieny thi̱n i̱ ciaŋ. Kä nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ. Li̱w na thi̱n mi go̱r ɣöö dee jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa kiɛ dee thar kä mi naan la ko̱r no̱o̱ŋ dee jɛ guic. Kiɛ dee jɛ rialikä. Ci naath ci kɛn diaal li̱w thi̱n i̱ ciaŋ, kiɛ ci naath ci kɛn diaal nyieny thi̱n i̱ ciaŋ. Nɛmɛ go̱o̱r ɔ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ. Dee nɛy tin kɔn la dieni, ŋuɛ̈tni tin te rɛy wi̱c kä Ulaŋ, dee kɛn tekɛ duɔ̱ɔ̱l thi̱n nɛmɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ guäthni, ran guic jɛ ni wee bä la̱t ni cut, bä cut bä jɛ lɛl koci nɛmɛ cɛ tuɔɔk. La cut la tini jɛn la cirɛ mi la ri den rɔɔdɛ ca ja luäŋkɛ mi kap jɛ cuɔ̱ŋ mi ci na wee wä nhiam nɔ. Dunɔ mi ci na cuɔ̱ŋ kɛl, alo ca ruacɛ dan ca liŋ kä dieni kɛn ni di di̱t kiɛ bo̱o̱th ca rialikä la rik ti tɔɔl la kɛn thil. Ci riɛk ɛmɔ ca tuɔɔk inɔ, ci nɛ bäkɛl, cikɛ nɛ bärɔw cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n, ti ca ciötkiɛn bä ca kɛ ŋun gua̱a̱th ɛmɛ, duundɛ ɣöö cɛn kɛ bi lɛ kuɛn. Mɛn thi̱n ɛ jɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɔrɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ci lɔc na tɛth ko̱ ca ka̱p cuɔ̱ŋ kä thilɛ yiëë mi ci jiɛn thi̱n. Guay, kuanɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn dee kɔn ɛ lat, mi go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Bɛ thurdɛ bɛ yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban jɛ kulɛ guic kɛɛl. Nɛmɛ wec Nuääri, mi guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Dee Nuääri, you know, cik mi nɛn yɛn ɛmɔ. Wec Nuääri guayɛ ɛlɔ̱ŋ, mi ci kɔn guic kɔnɛ. Luaak di̱i̱t ɛmɔ, bia luaak nɛn kɛ ɣɔ̱k gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th ɛ ca kɛ la̱th thi̱n ɔni. Di ni guic, oh, di dhɔn Nuäär, di ala dhɔn Nuäär guayɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mi ci raan guic ɛn jɛ kɛ thur ɛ baaŋ kɛ ta̱a̱ dan guic jɛ cɛ kɛ yaŋ ɛmɛ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ni. Guic luaak di̱i̱t ɛmɔ, luaak Nuääri, ɛn guic yaŋ di̱i̱t ɛmɛ. Di guic dee lɔcdu dee tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ti Nuääri cieŋ kɛn kɛ jɛ. Ta̱a̱ dan lɛt kɛn duël kɛ jɛ, ta̱a̱ dan ɛn ti tëkdiɛn tëk kɛ jɛ. Kɛn dho̱r diaal ɛ ti, mi ci kɔn guic kɔn kɛ dee kɔn nyuɔth ɣöö dhɔran gɔaaɛ kɔn ti kɔn la Nuääri. Go̱r ni ɣöö dee kɔn rialikä nyɔk kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Dhɔn Nuääri gɔaaɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan guic kɔn ɛ jɛ, ni ciaŋ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, kä bi kɔn gɔykɛ banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö gɔykɛ ci kɔn a ŋäc. Tha̱a̱ŋ gua̱th a kɔn nɛn ni thur ni kiɛ kɛ ɣöö la kɔn ka nɛn online, but ci kɔn detail kiɛ ta̱a̱ dan tekɛ jɛ ci kɔn ka guic. Luaak di̱i̱t ɛmɔ, dee ti kua̱l kɛ ɣɔ̱k, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ, ciaŋ mi gɔaa mi go̱r kɔn dee kɔn nyuɔ̱th ro̱o̱dan kɛ gɔɔydan ɛn tekɛ dhɔn Nuääri. Nɛmɛ, go̱r jɛ ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Canɛ nyɔk wä kä mi dɔ̱diɛn. Mi nɛn kɔn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, dɔ̱ŋ di yi guic yi di ɛn ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ bel in ciw ciw kiɛ sorghum, bel in ciw ciw. Di ɛn ɛn bel in ciw ciw gua̱a̱th ɛmɔ ca wi̱i̱kɛ, ca kɛ ka̱m raar, ca kulɛ yiɛn. Ca kɛ yiɛn buɔ̱ni, ɛ jɛn guiɛn ɛmɔn ca buɔ̱n ɛmɛ yiɛn, ca buɔ̱n ɛmɛ ca nyɔk yiɛn, ca buɔ̱n ɛmɛ yiɛn. Nɛmɛ kɛ kɛn tin kɔn ɛn ca kulɛ tɛŋ, kä jɛn bel in ciw ciw. Di nɛn bä ɛ gɔaa ni ɣöö bel in ciw ciw ɛ bel mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Cin mi ŋäc kɔn ti kɔn many tap duŋ nɛmɛ ɛ bel in ciw ciw, bel in ciw ciw gɔaa. Mɛn gɔaa kɛ bel in ciw ciw ɛlɔ̱ŋ la rɔny kɛ nyuɛɛkɛ kɛ. Kä puɔ̱nydɛ bä thal kɛ jɛ la kuän, ɛnɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee kɔn raan remind ni ɣöö canɛ piɛth kɛ bel in ciw ciw rɛy ro̱o̱l Nuääri. Nɛmɛ ɛ bel Nuääri mi dee kɔn ta̱a̱dɛ dee kɔn guic kɛ ta̱a̱dan lät ŋuak ro̱diɛn kɛ jɛ. Nɛmɛni ɛ jɛndan ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kiɛ thur da̱ŋ rɛw ti kɛ ta̱a̱dan ɛn cieŋ Nuääri kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, ɛ dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ go̱o̱r jɛn ɣöö dee subscribe kiɛ dee nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ban nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn ro̱o̱l Nuääri guayɛ ro̱o̱l naath gua̱a̱ni jɛn canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, canɛ tekɛ mat kam ni kɔn, bia tekɛ mal, bye bye.